Blay shibun men para kita men kisamla wat kena arit bro. Kane ke video tutorial Jepang komno ban prestet ya ke PC ne laptop jompi lada pishamba pisu kane pisngo shamba ka komputer ne laptop jompi ka suki de kane video namta jompi Kidul jingken mau kinang yai sapi banga serta kane ke video komno ban prestet ya komputer ke PC dan ke laptop jompi lada ke suki baniat ke de kane video namta komno ban prestet ya ka PC laptop jompi bat tada pikwa ban sham shino kane ke video jompi de to kene pay namta de hoi to komno ban prestet ya kane ke PC ne laptop jompi dan south click step kau dikong klik Windows button plus R mo dadap tu nang ta type apa tu ka box mulami prefetch oi nata delete itu baro haja kam kata ya ka komputer jompi lapi di itu jak ya te ini apa entah step by step te tu la page Windows R plus Windows button plus R kami itu box nata top prefetch nata OK nata continue baik itu jak ya komputer jompi itu delete baru itu kamu kata komputer jompi should I select all ta delete nata permanent delete ta yes ta do this for kan item skip itu mulai nata back de tang tu di step bonikong ke step R part no klik biang Windows plus R Windows button yang mah Windows button plus R atas type percentage percentage oke itu gini page itu step by step sampai itu atau nata delete tu satu percentage atau tem itulah dan yang klik OK Oke, itu jang yang frank ini jak dia. Ta select all, delete itu baru permanent delete. Ta continue. Ta this current item skip gitu. Damlong teh saya biang tu. Katu melawan delete. Saya skip. Ani cancel tu. Kemudian kata ya komputer jompi to back. Datangin page sa ke step ke balai. Klik biang Windows button plus R. Nangta sa tang TEMP tem. Tu kan persyang Windows button plus R lami itu box. Nangta delete itu satu tang TEMP. Nangta OK. Itu jak lihat dia. Delete baru itu. Yes. Itu ka penuh kamu nak mak di itu try skip atau continue terus kalau tidak skip entah itu cancel skip dah apa dah delete tuh tang tu lebih yang nang ta mata ngepek seka step ke bakado let's sa PC nang ta sa klik right click ya ke local DC let's properties klik to disk clean up. Oke, ta baik itu this PC right click atau right click itu siapa buat properties klik properties untuk CE itu box klik itu disk clean up left click itu disk clean up atau kita jak lihat tuh tik baru itu box tik nah ta turun tik baik bang tuh lebih yang nata OK nata delete files kamu kata mau komputer kamu lay itu di tang jak ya komputer tang mana harap kamu doban prestet ya ka PC jompi selak dan mereka hang deh kasih suki di kata gitu kidau step way are like so di up syahadu ada delete refresh tuh nata ang tu pelaban restart ya komputer nak tasa beli biang komputer untuk saya rap pi kini step we arai sao kadang kau ke bonus no
kebasan bakado Hiệp lệ cũng nôn tu right click ya sound icon nakadiang joko komputer siapa nata seklik power and sleep nata syakadiang syapdeng par klik to additional power setting sajit high performance nomor ketuka high performance ka yarap ipi berperstet susu komputer Hoi ya lada ada kada laptop pat ka bam kulai ka bateri repat kebayar apa tu pat kedai tang ban persistent komputer dan PC jom pila dapi choose high performance Kublai Shibun kai riman ong sneu da kai tat haki ong ba en ware ki men ya tu kana bidang en so men pat en re la kon latte budang en